Halo guys, kembali lagi ya. Ini lagi mancing dasaran ini guys. Ini nunggu agak sorean ya, baru casting lagi ya guys ya. Tuh, ada si bos itu lagi mecahin kelomang. Ya. Nah, itu ya. Saya di belakang sini kok guys. Nah, itu stik saya tuh di ujung tuh ya kelihatan. Baru dapat nih. Ini guys, saya dapat guys. Ini ya. Nah, tuh ya. Ini saya yang dapat ini. Eranopi yang paling ganteng. Nah, ini yang dapat ini ya. Mau coba dah. Pindahin dulu. Kalau sama nggak percaya, tapi susah tempatnya memang. Tuh Pak Rudi dapat lagi. Lihatin stiknya di patuk ya guys ya. Itu stik casting dibuat dasaran, nggak ada lagi guys. Bawa satu stik aja saya. Nah tuh guys, dapat lagi guys. Guys, ini guys ya. Walaupun kecil tapi yang penting strike ya. Ini ya. Abang Ngopi yang paling ganteng dan imut sejagat raya ya ini dah. Ya. Apa guys? Sambil nunggu sore ntar casting lagi ya. Jangan kecewa sama ya. Wah, oh, ini loh kuman kayak gini mati ya. Begitu malah tambah ndak kena. Wah, mana rai itu rai mele. Ini mataku nih guys. Datang udah bawa salju nih terbang. Oh, mak itu guys. Pak Rudi itu guys, besar itu guys, kero-kero itu kayaknya tuh. Sini pak. Wow itu guys ya, kero-kero guys, mantap guys. Pokoknya panen kero-kero kita ini. Pas. Aduh. Lol saya guys.
Setrek guys, setrek guys. Ini Abang Nopi yang paling ganteng sedunia ini. Ya, ini kalau nggak percaya sama nih, ganteng terus ini Mas Nopi ini. Payah nih. Biar denger itu yang di sana itu guys ya. Ini. Ini yang namanya kerong-kerong guys. Yang dulunya anaknya penyanyi ya ini lah. Kalau malam Jumat dalam enggak apa-apa guys. Ini udah kelewat malam Jumat ini. Enggak dalam enggak enak. Dalam beneran ini kan, enggak bohong saya ini. Umpannya kelomang ya guys. Kalau nggak tahu kelomang bahasa Jawanya itu kalau orang Lumajang itu kul nenek guys. Iya. Ini namanya kalau orang Lumajang kul nenek. Bahasa Indonesianya kelomang. Bahasa Thailandnya tai lincu. Langsung tarik lagi guys. Lapet lagi guys. Trek lagi guys. Abu guys. Ini guys. Jangan permalukan teman-teman kalian. Jangan permalukan guys. Nah ini guys, dapat lagi saya guys. Abu. Era Nopi gantengnya ini kuadrat sudah ini. Iya. Capek saya guys, narik terus ini. Kayak mana ini? Ditelan lagi guys. Dapat lagi guys. Wes, tarik lagi guys. Dapat lagi guys. Ini mulai agak besar ini guys. Kayak ini enggak bohong ini. Ini sampai kayak kiper ini guys. Ini guys, saya dapat terus ini. Aduh, saya minta balsam ntar sama istri saya dah, biar dipijetin. Guys, capek tangan saya narik ikan melulu. Saya sombong dikit tidak apa-apa ya guys ya. Soalnya seneng ini saya ini, kelewat seneng ini dah. Itu guys, ada ikan namanya buntal. Jangan ditiru adegan saya ya, takut kesurupan sampean. Bahaya. Ini udah mulai sore sebenarnya, tapi asik udah ini. Mau casting ntar dulu ya. Enak guys, cepet banget. Kalau teman nggak percaya ntar dulu dilihat ya. Tuh gentulan itu sedikit nih. Itu Mas Bro coy. Itu barakuda itu ya. Mana itu barakuda apa barasesmi? Ini. Itu guys, kerong-kerong juga itu. Kerong-kerongnya guys. Kepleset bang. Nah itu guys ya. Itu Pak Rudi lagi instalasi gawat darurat itu. Besar kan itu guys. Itu. Nah kalau sama ndak percaya itu, dulu anaknya itu apa namanya itu ya, sinden. Makanya bisa nyanyi kokokek.
Itu siap-siap semua itu guys. Semuanya pada siap-siap mau narik itu. Set guys. Dapat lagi guys ini guys. Ini guys. Aduh, ini. Sampean kalau tahu ini ya. Ini namanya baramundi India ini guys. Banyak guys. Banyak banget ini tuh. Asli guys, itu tadi bos Rudi dikiranya kerong-kerong, ternyata bandeng guys, pakai umpan kelomang guys. Memang rezekinya si bos ini. Moga-moga lah dapat lagi ini. Saya juga lagi nungguin juga ini, tapi kerong-kerong terus guys. Ntar baru casting ini, udah mulai agak redup ini. Nah, halo guys, ini kita udah penutupan guys ya, udah sore ini. Itu ada Mas Teguh itu ya. Nah itu Pak Bredo, itu yang di dalam itu Pak Rudi ya. Ini ada Mas Firman kalau pengen tahu wajahnya dari tadi tak kelihatan. Nah itu ya. Nah ini hasilnya Mas, mana Mas hasilnya? Hasilnya ini dia saudara-saudara. Saudara-saudara ini hasilnya ya. Saudara. Nah itu nih hasilnya. Ini. Tuh banyak tuh guys, tuh ya. Nah, ada GT, ada bandeng, ada tarobok, sama kero-kero, kakap tompel. Apa itu namanya yang satu? Nah, pelundu air. Nah, itu guys ya. Tanpa basa-basi lagi nih guys, saya capek juga lapar. Banyak mau genep, haus, pokoknya sembarang sudah ya. Ya udah kalau kayak gitu guys ya. Terima kasih kalau udah nonton, jangan lupa subscribe, like dan komen, share ke teman-temannya. Jangan ke mbah-mbahnya, tidak boleh ke share ke mbahnya, ke teman-temannya yang bener ya. Kalau udah kayak gitu guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.